Imirambo y'abantu 17 yabonetse nyuma y'uko ubwato bwiyubitse hafi y'umurwa mukuru wa Senegal Dakar. Bikekwa ko harabimukira ariko ubwenegihugu bwabo ntibuzwi. Muri Cameroon ho abantu 16 bapfuye abandi benshi barakomereka bikomeye nyuma y'uko inyubako ihanutse mu mujyi wa Douala. Harimo gushakishwa ababarokotse. Abimukira b'Abanyafurika baravuga ko bakomeje kubaho nabi ibyumweru bibiri nyuma yo kwirukanwa mu mujyi wa Sfax muri Tunisia bakoherezwa mu karere ka Ras Adil ku mupaka wa Libya. Muri Chad Abanyasudani ibihumbi bahunze urugomo muri Darfur barimo kuvurirwa mu bitaro by'abaganga batagira imipaka ahitwa Andre ku mupaka wa Sudan. Baravuga amahano baciyemo. Naho muri Tunisia amapfakazi n'ubushyuhe bwiyongereye mu myaka inishize byatumye ubuzima butoroha ku borozi bagendana amatungo yabo mu gihe bigoranye kuyabonera amazi n'inzuri.